Kerido televidentenan di Solucion TV, un cordial saludo fraternal. Ke pas di Señor por ta riba nos y cu su Santo Espíritu lo guia nos den e resumen di awe. Awe nos ta na nos ultimo les di resumen cu ta trata di Henter e mundo mester tende. Anto nos versiculo di memoria ta saca for di Romanonan 16, versiculonan 25 te cu 27. I ta bisa, Awor, na esun ku tin poder pa stablesé boso segun mi evangelio i e predikamentu di Hesukristu, segun revelashon di e misterio ku a wòrdu tení sekreto pa siglonan largu, ma awor ta revelá, i pa medio di e skrituranan di e profetanan, segun e mandamentu di e Dios eterno, a wòrdu hasí konosí na tur e nashonnan pa e obedensia di fe. Na e úniko Dios sabí, sea gloria pa medio di Jesucristo pa semper. Amèn. Pablo a sklama ku tabata maravioso sa ku e sekreto di Dios su forma di salba i e gentilnan e ta duna di konosé awor na henter mundu. Tur e profesianan di Tèstamènt Bieu a bira realidat den Hesus, i Dios a usa Pablo komo su instrumento pa prediká e bon nobonan ei. E predikashon tokante Hesukristu, kende e mes ta e misterio ku a wòrdu tené sekreto pa siglonan largu, awor ta revelá pa medio di e skrituranan di e profetanan i a wòrdu hasí konosí na e nashonnan pa e obedensia di fe, pa glorifikashon eterno di nos úniko Dios pa medio di Hesukristu. E misterio aki ta e eterno propósito di Dios kende ta anhelá pa salba tur su kriaturanan. Mediante e Santa Skrituranan, misterio yam'é tambe sekreto dje plan di salbashon pa medio di fe den Kristu ku ta produsí obedensia a wòrdu duná di konosé na tur hende. E sabiduria di Dios di misterio ta su ofresementu di salbashon na tur hende. E plan di salbashon originalmente tabata deskonosí pa humanidat, pero a yega na kristalisá ora Hesus a resusitá for di morto. Kristu su resurekshon a proba di tin e poder riba piká i morto. Awor e poder aki ta wòrdu ofresé na nos tambe, pero e ta keda sekreto pa esnan inkrédulo, pasobra nan ta rechasá di asept'é òf nan ta disidí di deskonos'é òf simplemente nan no a tende di dje. Tur esakinan ta di akuerdo ku Promé Korintionan kapítulo 2 versíkulonan 6 ku 7, pero tambe Efesionan 3 versíkulonan 3 te ku 10. Kolosense kapítulo 1 versíkulo 26 tambe ta bisa nos asina. Apesar ku e método di Dios i su signifikado ta bai mas ayá di nos komprendementu, Dios no ta arbitrario. Solamente Dios ta goberná e universo i nos bida den perfekto sabiduria, hustisia i amor. Ningun hende no por komprondé e mente di Dios, i tampoko ningun a yega di ta su konsehero. I ta Dios no debe hende nada. Esaki ta di akuerdo ku Romanonan kapítulo 11 versíkulonan 33 ku 34. Isaías 40 13 i tambe Jeremías 23 18, e ideanan preguntanan similar ta wòrdu hasí pa demostrá ku no tin ningun ku tin e kapasidat pa konsehá Dios, tampoko pa kritiká su pasonan, pasó Dios so tin tur poder i tur sabiduria. Si Dios a designá Hesukristu komo e Salbador di mundu, anto ningun otro tampoko por ta su igual. Ningun otro maestro religioso no a bin na mundu komo e Yu unigénito di Dios pa muri pa pikánan di e género humano. Ningun otro a resusitá for di morto sin bolbe muri. P'esei nos mester ta someté na Kristu i bistí ku e mantel di su hustisia pa ora ku Señor Dios ta kontemplá nos, e no ta mira nos ku un bistí di blachi di figo. E no ta mira nos desnudes ni e deformidat ku piká ta trese, sino e ta mira su propio bistí di hustisia, kual ta e perfekto obedensia na su lei. E mentalidat dje kristian mester ta habrí pa e diferente aspektonan ménos pa kon nos mester ta salbá di piká, pasó salbashon ta hañá solamente den Hesukristu i no tin niun otro kaminda, di akuerdo ku Hechosnan kuater 12 i tambe Juan 14 seis. Dios su huisio semper ta hustu, i apesar ku entre nan tin algun ku ta adorá Dios ignorantemente, dor ku nan no a haña e lus for di ningun instrument humano, pero tòg nan ta wòrdu rekonosé komo yunan di Dios. Dikon? Pasobra dor di dor ku di naturalesa nan ta hasi e kosnan di lei, anke nan no tin lei, pero esei mes ta nan lei, nan i nan ta mustra e obra di lei ku ta skribí den nan kurason. Nan obranan ta evidensia ku e spiritu santu a toka nan kurason i nan konsenshi ta duna testimonio, i nan pensamentunan lo ta sea akusando òf defendiendo nan riba e dia ku Dios lo husga e sekretonan di hende pa medio di Kristu Hesus, di akuerdo ku Romanonan kapítulo 2, versíkulonan 12 te ku 16. Anke e obra di Hesukristu ta prohibé e úniko medio di salbashon, tòg konosementu eksplísito di Kristu ta nesesario pa hende por ta salbá. Salbashon definitivamente no ta disponibel apart for di Kristu, pero nos mester sabi esaki sí, ku Dios ta kapas i dispuesto pa apliká e méritonan di Kristu su obra na esun ku e ta deseá. Pablo den Romanonan kapítulo 2, versíkulonan 6 te ku 7, parse ta indikando ku algun ku ta pará pafó di kristianismo lo risibí bida eterno komo resultado di un prinsipio di obedensia pa bida. Basta ku nan obedensia na e lei di konsenshi ta den armonia ku Dios su lei i konosementu di e diferensia fundamental entre bon i malu. Pues tur ku no a konosé Kristu ni a tende dje plan di salbashon, pero ku bou di influensia di spiritu santu a sinti e nesesidat pa liberashon i ta respondiendo na e obra dje spiritu santu den nan kurason, lo ta salbá. Pasobra Dios lo paga kada hende di akuerdo ku loke nan hasi i lo duna bida eterno na tur esnan ku ta perseverá den hasi bon, buskando gloria, onor i inmortalidat. T'esaki Pablo ta bisa nos den Romano 2 versíkulonan 6 ku 7. Ademas, nos tin ehèmpelnan bíbliko ku ta por proba esaki tambe. Salmo 87, versíkulonan 4 te ku 6 ta papia dje prostituta Rahab, kende despues di a persibí ku e israelitanan ta dependé riba Dios, a tuma e kurashi a base di su fe pa skonde e dos mensaheronan spion i gaña e outoridatnan komo resultado ku e i tur hende ku ta huntu kuné den kas a keda na bida. Nos por resé den Josué kapítulo 2 versíkulo 1 i tambe den Josué 6 versíkulo 17. Kristu ta bisa nos den Juan 10 versíkulo 16, e tin otro karnénan, es desir, otro gentilnan ku no ta di su kurá, pero ku mester bira un tou ku un wardadó, pasobra Hesukristu a bin pa muri i pa salba tantu hudiu komo gentil, i ta for di un sanger el a traha tur nashon di hende pa biba riba henter mundu. El a fiha e tempunan di stipulá, el a buta límitenan di nan lugánan di biba, pa nan buska Dios asta fulando nan por hañ'é, pasó Dios no ta leu. Di akuerdo ku Hechosnan 17, versíkulonan 26 ku 27, universalismo. ta e konvikshon ku tur hende ta asina relashoná ku Dios ku nan lo ta salbá di tur forma, miéntras ku pluralismo ta e konvikshon ku tur religion ta igualmente bálido i ta hiba igualmente na Dios i na salbashon. Awèl, lamentablemente realidat di tantu universalismo komo pluralismo ta kontrali di Skritura i nan teorianan filosófiko no por satisfasé e kurason dje hopinan ku ta sklamando pa e Dios bibu i ta anhelá su presensia divino. Miéntras nan tin di kuida tambe pa Satanas ku ta obrando ku gran diligensia pa kosechá e ruina dje e almanan aki, pasobra Satanas sabi ku a ked'é solamente un poko tempu mas. Esaki ta di akuerdo ku Promé Pedronan kapítulo sinku, versíkulo ocho i Revelashon 12, versíkulo 12. Pues, nos úniko oportunidat pa ta salbá ta di sigui estrechamente huntu ku Kristu, kanando den su sabiduria i praktikando su bèrdat, pasobra nos no semper por detektá rápidamente e obra satániko. Nos no sa unda e ta pone su trampanan, pero Hesus sí ta komprondé e artenan sutil dje enemigo i por mantené nos pianan riba e kaminda di siguridat. Hesus, siendo e kaminda, lo hiba nos na e Tata Selestial. Hesus, siendo e bèrdat, e ta bira e realidat di tur e promesanan di Dios i siendo e e bida tambe, Hesus lo uni su bida divino ku esnan ku esunnan di nos. Tantu awor aki e lo hasié, di akuerdo ku Juan kapítulo 14 versíkulo 6, pero tambe eternamente, di akuerdo ku Revelashon 20 versíkulo 14. Pues, ruman i kerido televidentenan, si pa medio di fe bo no a identifiká bo mes ainda ku Kristu i ni a konfes'é komo ta Señor, lo bo no wòrdu salbá, pasobra bo nòmber lo no ta paresé den e buki di bida, di akuerdo ku Daniel kapítulo 12 versíkulo 2. Pues, e lago di kandela, kual ta e di dos morto, lo ta bo destino final, huntu ku Diabel, ku e bestia i e profeta falsu. Esaki Revelashon 19 versíkulo 20 i tambe Revelashon 20 versíkulonan 10 i 14 ta bisa nos. I permití mi sita Revelashon 21 versíkulo 8 ku ta bisa, Ma e kobardenan, e inkrédulonan, e abominabelnan, e matadónan, e fornifikadónan i e hasidónan di brua, e adoradónan di dios falsu i tur gañadó, nan parti lo ta den e lago ku ta kima ku kandela i suavel, anto esei ta wòrdu konsiderá komo e di dos morto. Pasobra, dikon? Pasobra nan no a kere ni aseptá e amor pa e bèrdat, pa nan por wòrdu salbá. Dios a manda riba nan un influensia di eror pa nan kere mentira i pa nan tur wòrdu husgá paso nan a biba nan a hiba gustu den maldat. Esaki ta di akuerdo ku Segundo Tesalosensenan kapítulo 2 versíkulonan 10 te ku 12. Dios ta stima tur hende, pero di akuerdo ku Romanonan 3, 23, nos tur ta pekadó i ta den nesesidat dje grasia di Dios revelá den Hesus. P'esei, Dios a yama su iglesia pa plama e bon nobo di e grasia aki den mundu, ku e meta pa desplegá Dios su gloria i pa reflehá su plenitut i su sufisiensia pa salba hende. E grasia aki a wòrdu duná na Dios su iglesia pa prediká na e paganonan e rikesa insondabel di Kristu i tambe pa trese klaridat kiko ta e atministrashon di e misterio, e sekreto ku pa siglonan tabata skondí den Dios. I tambe pa Dios a buta su iglesia tambe pa e sabiduria multiforme di Dios por bira konosí na e gobernantenan i e outoridatnan den e lugánan selestial. Esaki ta di akuerdo ku Efesionan 3, versíkulonan 8 te ku 10. Ta Dios su deseo pa tur hende bin na repentimentu. E no kier pa ningun hende bai pèrdí. Segundo Pedro kapítulo 3 versíkulo 9 ta bisa nos, Dios ta deseá pa tur hende wòrdu salbá di desolashon i morto i ku piká i rebeldia, loke ku piká i rebeldia a kousa humanidat, e ke pa yega na un konosementu di e bèrdat. Esakinan ta Promé Timoteo kapítulo 4 kapítulo 2 versíkulo 4 ta bisa nos. Pues tur esnan ku ta den rebeldia kontra Dios no tin salbashon. Pues no despresiá Dios su bèrdat pa protehá bo propio estilo di bida. Dios no por no por i tampoko no ta tolerá piká, pasó su naturalesa ta moralmente perfekto. I ta p'esei su furia lo keda revelá for di sielu kontra tur impiededat i tur inhustisia di hende ku ta persistí den oprimí e bèrdat pa medio di inhustisia. Romano kapítulo 1 versíkulo 8. I den Revelashon kapítulo 22 versíkulo 15, Dios ta yama tur esnan ku ta stima i ta praktiká mentira kachónan. Nan ta hasidónan di brua, fornikadónan, matadónan i adoradónan di dios falsu. Nos ta bai, nos ta bai na terminá di e forma akí, Dios Kristu, kende ta e Señor di mishonnan, den su sabiduria a skohe pa obra pa medio di sernan humano i huntu ku e Spiritu Santu i e angelnan pa hiba e mensahe di perdon i salbashon na e mundu. I Israel, Dios tabata Dios su lus firme den tempunan di Tèstamènt Bieu. Pero nan a pone nan lus bou di un makutu en bes di laga esaki bria dilanti hende di tal manera ku hende por a mira nan obranan i di moda ku nos Tata Selestial por wòrdu glorifiká, di akuerdo ku Mateo kapítulo 5 versíkulonan 15 i 16. Pero Israel a disidí di mantené nan bendishonnan pa nan so. En bes di meskla i kompartí nan, nan a apartá nan mes for di e nashonnan. P'esei mes Hesukristu ta splika nos den Mateo 21, versíkulonan 43 te ku 45 ku ta trata dje parábola dje kunukeronan malbado, dikon e Reino di Dios a wòrdu kitá for di e pueblo di Israel i duná na e nashon ku sí ta hasié produsí fruta, esta e paganonan. Anto mas despues den Mateo 28, versíkulonan 18 te ku 20, Hesus a ordená e gran komishon na tur su disipelnan, na kada un di nos, pa nos bai i hasi e nashonnan disipel di Hesus i batisá nan den e nòmber di e Tata, e Yu i e Spiritu Santu, i siña nan pa kumpli ku tur loke Hesus a ordená nos, pasobra e ta ku nos pa semper te na fin di mundu, pasobra dor ku e a primintí di proporshoná nos poder i grasia i uni ku nos den simpatia i tambe ku tur e almanan ku sinseramente dia tras dia ta partisipá den e pan bibu ku a baha for di shelu, di akuerdo ku Juan 6, versíkulo 33. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios dje. E pas di Señor sea ku nos. Bendishon.